Le voyage de Plume à travers l'arc-en-ciel. Un conte pour découvrir les couleurs avec les animaux. Il était une fois une toute petite colombe blanche nommée Plume. Plume était douce, curieuse et un peu rêveuse. Elle vivait dans un ciel souvent gris où les nuages jouaient à cache-cache avec le soleil. Mais un matin, après une grosse pluie, quelque chose de magique apparut dans le ciel. Un arc-en-ciel! Immense, lumineux, magnifique, avec toutes ses couleurs bien alignées. Plume ouvrit grand ses ailes et s'exclama « Oh, quelle merveille !» Et si j'allais visiter chacune de ces couleurs pour apprendre leurs secrets? Et hop! Elle s'envola, toute frétillante de joie. Le rouge, la renarde courageuse. Plume arriva dans une clairière où dansaient des feuilles rouges et orangées. Là, elle rencontra une belle renarde au pelage flamboyant. « Bonjour, jolie renarde, tu es toute rouge, comme la première couleur de l'arc-en-ciel. Que représente le rouge pour toi? » « Le rouge, c'est le courage, petit oiseau, » répondit la renarde. « C'est la couleur de mon pelage chaud comme le feu et de l'amour que j'ai pour ma famille. » Plume hocha la tête, émerveillée, puis reprit son envol. L'orange, le poney joyeux. Dans un champ plein de fleurs et de lumière, Plume croisa Oréo, un petit poney tout orange. « L'orange, c'est la joie, » dit Oréo en bondissant. « C'est la couleur des carottes croquantes, du jus d'orange du matin et du soleil qui dit bonsoir le soir. » Plume rit et continua son voyage, le cœur léger. Le jaune, le canari lumineux. Sur une branche ensoleillée, Plume aperçut un petit oiseau jaune tout rond. Canari. « Bonjour, Canari. Que veux-tu me dire sur le jaune? » « Le jaune, c'est la lumière, la gaieté et le rire des enfants, » gazouilla-t-il. « C'est le miel doré, les boutons d'or et le soleil dans les cheveux. » Plume battit doucement des ailes, heureuse. Le vert, la grenouille nature. Un peu plus loin, Plume se posa près d'un étang verdoyant. Une petite grenouille verte nommée Grenouillette sauta sur un nénuphar. « Le vert, c'est la nature, » dit-elle en coassant joyeusement. « L'herbe tendre, les feuilles qui chatouillent et l'espoir qui grandit. » Plume respira profondément. Tout sentait bon la vie. Le bleu, la dauphine calme. En suivant une brise légère, Plume arriva au bord de la mer. Une jolie dauphine bleue sauta hors de l'eau. « Le bleu, c'est la paix, » chanta-t-elle. « C'est la mer immense, le ciel profond et les rêves qui voguent doucement. » Plume se sentit toute calme, comme bercée par une vague. L'indigo, le hibou sage. Plume monta plus haut dans le ciel, là où le jour devenait presque nuit. Dans un grand chêne dormait Hibou, aux yeux brillants comme des étoiles. « L'indigo, » murmura-t-il, « c'est la couleur du mystère, de la pensée et du silence qui comprend tout. » Plume ferma les yeux un instant, son cœur écoutait. Le violette, le papillon magique. Tout en haut de l'arc-en-ciel, une brise féerique porta Plume jusqu'à un champ de fleurs violettes. Un papillon aux ailes magiques volait doucement. « Le violet, » dit Papilune, « c'est la magie que tu as en toi, c'est la couleur des rêves, de la tendresse et de la transformation. »
Plume le remercia du fond du cœur, et puis, doucement, redescendit vers la terre. Son cœur brillait de rouge, orange, jaune, vert, bleu, indigo et violet. Elle avait compris que chaque couleur avait une âme, une émotion, une histoire. Et qu'en les réunissant toutes, cela formait un arc-en-ciel, comme une grande famille d'énergie. Elle battit des ailes et derrière elle apparut un petit arc-en-ciel scintillant. Rien que pour elle. Petite leçon magique pour les enfants. Toi aussi, tu portes toutes les couleurs de l'arc-en-ciel. Quand tu es courageux comme le rouge, joyeux comme l'orange, lumineux comme le jaune, calme comme le bleu, curieux comme l'indigo, tu fais briller le monde. Alors dis-moi, quelle est ta couleur préférée aujourd'hui ?